Ní scuile do bhile, thug Cumann Rugbaí na Gaeltachta has an gCeathrú gan na mara a Corinthians na Gaeltachta I Gaeltachta rath na bliain. Is sin chéadú riamh a rá foireann fásta ag Cumann Gaeltachta sa nóíocht ag leibhéal na sóisiúla go go chonacht. Ben Cumann fiche bliain a bhód an bhliain jogging. Cloch fíle buinte amach sa gCeathrú ruair maidin agus imreoirí Chumann Rugbaí na Gaeltachta a dul chun páirce. Well, siad an chéad úr a riamh go raibh cluiche síseach ó hí fir ang ar a gCeathrú. Seo leads ógáil go hosa beidir chalútha agus 2005 bhí siad faoi 8 náide sin nar tháinig siad ar dús agus inis breanar tá fios ó Gaearb agus tá siad na firmhór brea buisadí agus tá siad héise éidirn héin a hosnúis agus tá tumas cháscóraach go mún sin inneomh agus siad hééis bheith cleachta le cúpla seach na nús agus siad an chéad chluife dúchlánacha tá siad a gimmart. Corinthians na Gaeltachta mar chéile córacha inmhacha. Dhá an a bhfuil seanna héinecha ar chéile. Sin se spre go bhhar an club bheith ceú fiche bliana ar ód agus na leid ar hosta I gimmart fiche bliana chuin tá te rééis sin seéis le nócha seo cheúrá agus tá fornú chu le chéile agus se sprecinn seo ína dramóga tá níos fechan na leid an rúpa agus brena sé tre trá an club. Leis an Gaeltacht nar hosúna trasróga tein go dtí fióhéag agus na dhé sin teidir seacha Corinthians agus go leogan na leid choríd chodí Corinthians sin leag se déis agus te rééis teéis le clufa hé immart an aine Corinthians tre go bhá. Tá Cumann an Gaeltacht Rugbaí fiche bliain ar a bhód. Tá imreoirí has counted ag súlatha go na mara meltacha le heimecht na mblianta. Agus iliúint feachtacha ar chóirt a Rugbaí. Is lá stairú na chluba aber tá go leor leid sin tá réimse difriúil ísina an agus is réimse difriúil áitchéir tá héin. As it's more mission some of the gCeathrú and Sean tá leid as corns. As chulas is na Gaeltacht really on agus is under more sa gimmer go Gaeltacht new agus nus leid tá leid gimmer dáach agus có carach is immersion so tá stairú is lá stairú ja. Ah, se mait fis chraicians. Se mai cheat an le blian. Fectú mé daine hank mach. Especially me na go hosa se mal headings to end. Se go daskin al in the multi. In éoin mar thug fir na Gaeltachta na cosile hanmh. Has beag stairiúil buinte machacha ar fáis go bhaile, agus an Rugbaí febh lá a go na mara. Don chomar chu nuacht TG4.